بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Умдатул Ахькам чохь ламазан жайна доьшуш дара. Чекхдала герга дахана вай ламазан жайна цхьа 10 хьадис бен ца дисна. ТӀаккха тахана вай Ӏийд ламаз дуьйцур ду. Ӏийд ламаз праздничный дийнахь деш долу ламаз ду-кх иза. Иза вайна ма-хаъара Дала шарахь ши Ӏийд дина вайна. Ӏийд боху, праздник боху ду-кх Ӏарбан маттахь. ТӀаккха и Ӏийд Ӏарбоша ма-аллара, юхадоьрзуш, любой цхьа юхадоьрзуш долу хӀума цара Ӏийд олу цунах. Иза хӀора шарахь юхадоьрзуш долу дела, хӀора шарахь повторяться деш долу дела, цара цунах любой праздниках Ӏийд олу цара. ТӀаккха и сийлахь волчу АллахӀ Дала адаманна вайна ма-хаъара цхьа шай цхьа даздеш долу ди, я цхьа даздеш долу хӀума хилча, иза хӀора шарахь цара дазош хилла, иза адамийн, Дала адамийн хилла суннат ду, иза жуьгтийн шиъ хилла иза, вайна хьакхаьччаг. Делан Элчано ша Мединате хьакхаьчча хенахь жуьгтий марха кхобуш гина-кх цунна. Аша хӀунда кхобуш ду марха аьлча, оха тхайна Ӏийд лаьцна и ди, Дала Муса кӀелхьарваьккхина ди ду иза ФирӀавнах. Цундела шаьш оцу дийнахь марха кхобу аьлла цара. И тӀаккха цара шайн цунах праздник дина-кх цара цунах. Иштта Дала вай умматана и праздникаш дина, тӀаккха иза вайна билггал дина праздникаш, иза гӀурбан дий, мархадоста дий ши ди ду вайна. Даккхий праздникашах шарахь юхадоьрзуш долу праздникашах ши праздник дина вайна Дала. Кхин вай праздникаш дац кху вай дин чохь. Я Новый год дац, я день рождения дац, кхидерг дац. Шарахь юхадоьрзуш долу праздникашах ши праздник бен дац дин чохь. ТӀаккха и ши праздник даздар суннат ду, иза Делан дуьхьа деш хилла Ӏибадат лорур ду, Ӏибадат динчу санна ял хир ю. ТӀаккха Делан Элчано дина ду иза праздновать, Делан Элчано лелийна суннат ду иза. ТӀаккха и сийлахь волчу АллахӀ Далла даккхий Ӏибадаташ дӀадевллачул тӀаьхьа ду вай билггал, вай бӀаьрг кхетахь, даккхий Ӏибадаташ дӀадирзинчул тӀаьхьа ду и ши праздник, цхьаъ марха ду, шарахь кхобуш волу бутт марха кхаьбчул тӀаьхьа, сийлахь волчу АллахӀе къобалдаре сатуьйсуш, тӀаккха и марха цунна тӀера цхьа. И цунах сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна совгӀат дина, вайна совгӀат дина вайгара Ӏибадат. Вай къобал хилар сатуьйсуш, вай АллахӀан герга доьлхуш, вай цу дийнахь урс хьокху, гӀурбан дийнахь урс хьокху вай, тӀаккха марха дестинчу дийнахь а сагӀа ло вай, и вайгара Ӏибадаташ къобал хиларе сатуьйсуш. ТӀаккха гӀурбан дийнахь вайна ма-хаъара, вай дакъе доьлхий, я шаьш уьстагӀан урс хьокхий, цӀий Ӏанадо вай, амма мархадош дийнахь сахьанаш ло вай. Иштта АллахӀ Дала вайна вай Ӏибадаташ къобал хилийтархьама, цу тӀе, масалан, оцу Ӏибадат тӀехь цхьа тӀетоьуш ца хилча, масалан, тӀаккха цхьа важа, масалан, марха кхобучу хенахь, цуьнгара цхьа гӀалаташ дуьйлуш, я цуьнгара, масалан, цхьанхьа вицвелла, хӀума кхаьллина, кхидерг дина, кхидерг дина, цхьа хӀума тӀе ца тоьуш. То есть недостаткаш эр ду-кх, и недостаткаш хилча оцу Ӏибадат тӀехь, оцу сахьанша хьалакхачадо иза, тӀаккха гӀурбан дийнахь, и АллахӀ Дала и хьаж долуш денош ду уьш, тӀаккха оцу дийнахь, оцу исс дийнахь марха кхобу бусалбачу наха, ткъа хьаж дечо хьаж до, и хьаж дӀа ма даьллехь, и доккха Ӏибадат ду и хьаж, и хьаж дӀа ма даьллехь, АллахӀ Дала цу дийнахь урс хьакхар вайна тӀедиллина вайна. ТӀаккха Ибнул Къаййима олу-кх шен «ХӀадю» бохуш долу жайни чохь, Делан Элчанан суннаташ дуьйцуш, доцца суннаташ дуьйцуш, цу Ӏийд ламазан суннаташ дуьйцуш, тӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хенахь а, аренгахь деш хилла иза, Маьждиг чохь деш дац иза. Маьждиг чохь дар суннат дац, арахь дар суннат ду иза, маьждиган кӀетӀахь дар. ТӀаккха арахь деш хилла цо и ламаз. Цхьа Ӏуза дина цо иза, шен дахарехь цхьа Ӏуза дина цо иза, догӀа деанчу хенахь, арахь тӀе долчу хенахь. ТӀаккха цу дийнахьа ара волчу хенахь шен йолчарахь и гур хаза тӀеюху хӀума юхуш хилла цо. ТӀаккха марха доссучу дийнахьа Ӏийд ламазе дӀавахала йоам юуш хилла цо, йоам аьлча финикаш юуш хилла цо. Амма гӀурба долчу дийнахьа ша дийна долу гӀурбанах кхеташ хилла иза. То есть Ӏуьйранна ламазе воьдучу йоам юуш ца хилла цо, ша чу ма веанехь гӀурбанах кхеташ хилла иза. Ша дийна долу жижиг кечъян дан, иза юуш хилла цара Ӏуьйранна. То есть марха долчу дийнахь Ӏуьйранна яар суннат ду, ламазе дӀавахале. ГӀурбан дийнахь чу веанчул тӀаьхьа яар суннат ду. ТӀаккха луьйчуш хилла иза Ӏийд долчу дийнахь. Луьйчуш хилла цо, тӀаккха маьждиге воьдучу хенахь пешком воьдуш хилла иза. ТӀаккха дӀавоьдучу хенахь цхьана некъахь воьдуш хилла, юхавогӀучу хенахь кхечу некъахь юхавогӀуш хилла. Рузбане, маьждиге. Иза суннат ду. ТӀаккха азан дац, Ӏийд ламазан азан дац, я икъамат дац, я цхьа хӀума дац, ламаза нехан барт хиллачу хенахь дӀахӀоттош ду ламаз. ТӀаккха ламаз дина вала ма ваьллехь, нахана тӀе хьатӀе а оьрзий, царна хьехам беш хилла цо. То есть и Ӏийд ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа. Ӏийд ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа хьехам беш хилла цо. Цхьа хьехам беш хилла цо. Цхьа Ӏуза. Рузбан дийнахь санна дац иза, рузбан дийнахь ши хьехам бо. ТӀаккха рузбан ламазел хьалха хуьлу иза. Кхузахь Ӏийд ламазана тӀехь хуьлу иза. ТӀаккха Ӏийд ламазана рузба ламазехь санна ваджиб дац хьехаме ладогӀар. Ша ламаз дина ваьлча, шен луъург дӀаваха йиш йолуш ву, шен луъург саца йиш йолуш а ву. ТӀаккха дуьххьара ламаза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Мединате дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа шарахь дуьххьара ламаз дина цо Ӏийд ламаз. ТӀаккха и Ӏийд ламаз ша вай дин чохь известный Ӏибадат чохь Ӏибадат ду иза. ТӀаккха оправдание йоцуш, оправдание, то есть ца довза йиш йоцуш Ӏибадат чохь Ӏибадат ду иза. ТӀаккха тахана дуьххьара хьадис хьаоьцур ду вай, цхьа жима хьадис ду яра. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз дора аьлла, Ӏабдулла ибн Ӏумаро дийцина хьадис ду яра, 138-гӀа долу хьадис ду яра. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакрс, Ӏумарс кхоъ хьахвина цо, Ибн Ӏумаро. Делан Элча хьахвина цо, цул тӀаьхьа ши халифа хьахвина цо, Абу Бакри, Ӏумари. Цу шиммо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийд ламаза, праздничный ди, и Ӏийд ламаза хьехамел хьалхох дора аьлла. То есть хан билгалйоккхуш хьадис ду яра, хан билгалйоккхуш хьадис ду. Иза хьехам бале ламаз деш хилла аьлла. И цунах хӀокху хьадис тӀехь вайна цуьнан хан билгалъяьлла. Амма и тӀехь тӀедогӀуш долу хьадисгахь, иза жима доккха хьадис ду, тӀаккха цигахь кхин цхьацца ахкамаш тӀекхетар ду вайна. Тахана тоам бийр бу вай кху тӀехь. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.